Poila wo joto no phai kaham Khupo 24 digital media channel wo. Tini yo chung bari khe important kauma salai nma bo ye aini loge wo tong ha Dasda RD block ni bromnang mama BAC chairman. Hing khe chini loge wo bung mang bo ye chung bung bai kauma rao salai nai nang hing khe chung joto no si tong ou, ta klái yo bosi yo PVTG ni nouh rang maipailai ha. Bangma brouh rao poila first installment rao maipai ha, hing khe taoh wo Kanchanpur subdivision ni bsing yo bangma zaga wo mai ya khongphai ye tong ou, specially Dasda RD block ni bsing yo khongnoi khongtham gausaba mai khna, ang kroi yangmo khe. Abo ni bsing yo tre yakgu wo bangma brouh rao maipai ya khong ye tong ou. Hing khe abo ni bsing yo kauma, kau ktokto rao bekhouhlai ha, gingsamo rao phnuhlai ha being. Are hing phi pho kmang bo ye, bo PVTG ni nouh rang le maiphi ya ong ye tong. Hing khe ada khebu chini bromnang mama no sabai phi ou, bung no slide nai nangnai, bini post no bung se khe ri ya ong ye tong ou. Bodei rao sapaimo no tui ye, chung mama bai sa kauma rao songlai ni hing se, poila mama no phai kaham chini channel. Khakchang ha, poila wo media no, hing khe Mama, chini songmung khe poila wo. Taoh khe taoh wo je bo nini under wo Dasda RD block ni bsing yo bangma zaga wo bo PVTG, akhe PTG, je sorkar PM JANMAN scheme ni bsing yo nouh mainaima khe ye joto sorkar already geotag, teotag pah khe paimo samung kmui hing ye ada wo khebu maipai ye tong ha. Hing khe taoh wo bangma chini nini under ni bsing yo le kmang bo ye bo je PVTG ni le kchapai phi ye tong abo ma sa. Bari khakchang, ang pho skang phuh rao pho ang berai ye sao. Khe abo samo dei no ta nrao phai ye sungphai ha ba. Nrao dei joto bo Dasda RD block ni bsing yo biskhan gausoba kau. Khe nrao dei no brao no pho khobor ksaih ri ma hing ye ang kabau. Hing khe jara nai tongnai rao no pho bchi thou, ang berai ye samo bai le khnapai ya, hing khe bo mane bo channel dei no joto no si thou hing ye ang kabaumo laruh ye ang bo no sa ye khnari nai. PVTG nouh, sara Tripura khe bo expressional block tinkhan kau. Expressional block je launch khemo khe bo Delhi yo se khe ou. Abo Delhi yo thanng thing khe chung BAC chairman khrouhtham ma thanng. Dasda RD block khe bo IPFT ni ong ye ang no ma thanng. Damsara RD block khe bo Tripura Motha ni ong ye Ata Upendra ma thanng. Hing khe Gonganagar block ni khe bo Khamusi Rai, bung khe BJP ni ma thanng. Khe aboro thanng phuh wo expressional sara Tripura tinkhan block wo chini Dasda RD block ni bsing no PVTG ni nouh maithaoh ou. Hing khe abo maimo no ang sa ye khnari nai. Joto no sa naising ye khnamai khe hamnai hing ye ang onurodh khe ou. Total wo, total survey khemo khe Dasda RD block khe 5532 khan. Khe boro ni bsing yo reject system thanaima khe bo 34 ta. Abini job card chaya ong naima khe ketham. Hing khe govt service ong naima khe 37. Abini pai khe total eligible ong naima khe bo 5495. Hing khe total register ongmo khe bo 3739. Abini pai khe total job card verified out register ong thanngphi ha aro ni bsing yo, ong naima khe bo 3733. Abini pai khe other verified out of register naima khe bo 3072 khan. Abini pai khe job card and other verified out of register thanngphi ha 3068. Abini pai khe total sanction ong naima khe bo 1268 khan sanction ong ha. Total job card verified against the sanction 1268. Total other verified against sanction uchih ma tang phinma khe bo 1085. Total job card and other verified against sanction bo le bo se 1081 no. Account other verified out of register khe bo 3697. Abini pai khe account other verified against uchih sanction ong phinaima khe bo 1248. Other generate first installment mainaima khe bo 1225. FT ongnaima khe bo 1222. Bsing yo se bo khe, mai thanai rao khe, first installment mai thanai rao, first installment mai khe 1272. 1222. first installment wo sign ma khe 1213, abo ni pai khe bo sanction le bo no 1213 no, first installment mai na 1213. Hing khe total wo Dasda RD block ni bsing khe 20 khan gausoba kau. 20 khan gausoba ni bsing yo Anando Sagar mai ya khou, zero skou. Dainsora gausoba, total aboro khe 42 jona sanction ou. Aro bsing yo mai thanngnaima khe bo 37 jona. Khe reject PFMS boro wo mane reject ongnaima khe bo 5 jona. Khe total wo le aboro 37 jona no mai ra khou. Mane 42 ni 37 thanng khe 5 jona. Khe mama tre keha ro ni bsing yo sa song nai ha. Bo reject ong thanng hing khe bo PFMS wo reject ong ye thanngnai rao, borao no to geotag akhe tre juda juda le already verified ongpai ha ba. Hing khe taoh wo borao to payment no se reject ong ye thanng ha. Borao ni le mai nai tre le mai si ya de, aya khe block wo thanng ye bo no inquiry khe khe mai naima chance tong de. Mami khe da bangma, mai ya ong skang PF bo matang lai thanngnai yo payment bangma mai mli koi nouh ni. Abo dei rao wo maipai ye tongnai rao pho no tong ou. Hing khe mai ya ong ye, taoh bo genuine mai ya ong tongnai rao pho tong ou. Brao ni account no document verified wo, aya khe bo Aadhaar wo, maha suh Aadhaar update khe ya khongmo ni baoh ye rao brang PFMS wo reject ongpai ye thanng ou. Borao ni bsing yo borao le ekdom mai ya ongkhaoh thanngnai de na, thanng ye inquiry kaham khe brao ni document rao jai khe khe mai nai de abo dei rao. Abo ni keha taoh wo brao ni keha website khusa khe. Website khusa khe uchih abo no tre waiha snam ma hing chung salai tong ou taoh wo. Jepho mai nai, abo le hope tong ou. Hope tong nai. Abo dei khe ye, taha sanchong, khe Dainsora wo bodei khe ong tong ha, khe Dokhin Tuisama. Total Dokhin Tuisama khe bo 195. Sanction ongmo, aboro bsing yo sanction verify 192, 192, abo ni thing yo tre boro tongnai other sanction generate for first installment, 184. Bodei khe no pah ha ong tong ha. Ang pah wo san thanng si ya, khe sudur taoh ja zero khe mai ya khong tongma khe Anando Sagar Gausoba, abo ni pai khe Kalapani, Pochim Bandarima, hing khe ni thanng phi ha Radha Madhobpur, thanng phi SK Sermon, hing khe Puro Bhandarima, Puro Bhandarima, abo ni pai khe Khakchang. Bsa wo mahinai zero ong ye tong kho. Hing khe mama, bo mahinai bo je zero, bo Kalapani hing di tre juda juda Gausoba hing di. Ang to Kalapani himba Kalapani no example lanai ha. Bo Gausoba rao le, bo taoh to mai ya kho brang, hing khe election to already samphai ye thanng ha. Hing khe election taoh to buskang mas wo to election ong ye tong ha. Hing khe election ni baoh ye bo je mai naima rao le impact de ong no? Election baoh ye mai naima no. Ong khe are pho bo to kendro ni bepar ba. Khe chini mane Tripura ni je tang, malai tangpai no hoih ha. Tripura ni bsing Dasda RD block, bo Dasda RD block ni bsing je joto song pare chung tresta khe mon jora khe pai no hoih ha. Khe bo to kendro ni bepar sei. Khe miya khe pho ang salai nai ou, DM bai pho salai ha, khe BDO bai pho salai ha, Chief Secretary bai pho ang salai nai ha, special babe ye. Khe bini zaga le pamai pai ha, Damsara rao pho nang di khe no tong khou. Nang Dasda di khe no tong khou, khe nang Dasda block ni mungha wo mane bkha wo sa tangma tong di, are sa wo na brang khe. Khe ang khe Dasda RD block ni bsing keha chairman baoh ye, aini jonogon mai ya ong khe ang mai ya khe ma tong mi, Dasda RD block ni bsing yo 20 khan Gausoba kau. 20 khan Gausoba ni bsing yo already 10 khan Gausoba se mai khou. Khe tre dui khan Gausoba khe bo, nini Kangrai Gausoba, aro khe 17 poribar sku taoh boro. Kangrai total 17 sku. Hing khe nini West Satnala, Poschim Satnala wo khe 12 poribar sku himbo. 12 poribar, Poschim Satnala wo. Khe bo khe se ong tong khou, total 12 khan Gausoba pho himai khou chini mai ya khongnaima. Abo dei khe ong tong khou na. Khe bo abo no tui ang salai mi. Khe salai khe abo le nini sa on bepar ya. Bo le sara Tripura se bodei khe zaga zaga prai tong khou, khe mi nung ta wana di hing sa wo na brang. Hing khe, bo mainai rao le tre bsa somoi rao nang ye thanng no mama? Bo mai man somoi le abo le centre ni bepar thanng bai ye, ang to khnai pho mai rimchu. Khnai yo pho mai rimchu, ang le batin sari pho mai rimchu. Hing khe abo tui no ang bar bar salai mi, bo le ajang je website, site khulo khe je kuno somoi se mai nai hing brao asa sri ri no tong na. Lai thano chini Pradhan Mantri, chini mata, Prime Minister, bung sa ou, watoi phai ya kho ni skang nouh tang la ri yag nai. Watoi phai thanng khe uchih nouh tangmai yang nai. Taklái ni bo bosi ni Diwali yo le nouh kta bai se nang Diwali palao nai hing ye samo. Akhe taoh already April se tha taoh buskang tal, bo tal ha tal noi ni bsing se watoi phai thanng nai ha. Hing khe chini Pradhan Mantri sa tong, watoi phai ya kho skang nouh tang la ri yag nai. Hing khe bangma chini Bru rao tongmo zaga wo haphung hathái asta nouhkhai bai se ho ho ye ita rao thanng ye nouh rao ma tonglai ou. Hing khe abo rao no le example la si ya. Bo local rao wo pho, taoh wo bodei khe watoi phai thanng ha hing khe to tang la mai nai sa kosto ong ya thanng nai. Abo ni bsing yo watoi bo me ong ya kho ni skang wo de maithao thao khe tre bsa so rao nang no nung idea chung wo keha, Dasda RD block ni BC chairman dei yo, bekhe ma tong ya tre bsa somoi rao nang no. Aini idea le accurate khe le samai ya. Aini idea wo miya khe je salaimo ni mote yo. Jepho bo election vote ni skang wo no ongthao thao. Aini idea wo bodei khe ma tong ou. Khe ang nijer pho no sa tong ou. Jemon chini Purbo Bhandari man bsing yo gari souh ya khonma se bang tong ou. Khe Kalapani pho, bodei khe Sakan Sermon pho. Abo no chounglai no advance tarigori khe ye chounglai ye. Nini GRS rao no, RPM rao no, secretary rao no tui ye no phut khe do ye, skang phuh wo ajang brang je kau khna bai no do ye, survey khe ye phut da ye mai ha. Skang phuh wo abo se. Hing khe last wo, bo to mphuh mai nai kmang nai abo salai ha ba. Hing khe taoh wo last wo chini je nai tongnai takhum khu rao no kmajama kau kchaih mchu bo ni tui ye. PVTG nouh, je bo mai ada khe tei, laithanai nini kau no ma choung ou mama, nung je camping rao khe phuh nini video rao chung social media rao nuhsa ou. Ada khe bo nouh rang mai khe bsayouh rao no kai ou. Hing khe, juda juda aro nung pai pai ri pai ou. Taoh ha, bo nai tongnai rao no kmajama kau kchaih mchu. Bo no bekhe nouh kaham khe successful khe tang la ri yag no ma bo ye. Ang bari khakchang abo kau no nang je thing pho ma sa ou, ang pho abo no bo social media ni joto no kchaih mchumo se, kintu are pho ang kchaih pho, joto ni khaphang bo hala le ongpai ya ba, khe ada khe sa kate rao, ma kate rao khe ongpai ou, kau kroi abo le nang bepar se, ang to aini samar ma sa tongnai. Khe bai ang joto no bo social media ni onurudh pho khe ou, joto no kaba ou, nrao nouh tang di. Rang sorkar je nangkhruhmo, abo bai kai ang khe nrao nijer pho khuisoing ye tang di. Sorkar ni upor wo sob somoi depends ta khe pai di. Chung chini nangthaohmo le nouh se. Nung je thing raijo thanng ye yakgu ong chá ye phai pho ni nouh kaham ong khe khaphang srai khe ma tong ou. Khe bo ye ang tre mungha kchaih ou joto no, nini nouh skang tongsao pho. Nini nouh mane skang khongnoi tongsao pho nung abo khongha mai khe tre phlau ye tangma no nung choung di. Chung Dharmanagar thanng di, being le dui tin tala khe nuh ou. Ada brouh khe sao nouh khongnoi mai khe le khongha tang ya khe ye, bo bai se bepar thung hoih nai ha. Bo bai se aini lakai lamo rao su nai ha, bo bai se aini bsa kai nai ha, bodei khe bar bar krungha krung ni samo nuh ou. Ang to ekdom simple khe se tong ou. Simple khe tong ye being jonogon kau samo rao pho khna ba ya, bodei ma sa su, aini khunju wo khna ou. Koi bai thanng bai khe pho nuh pho nuh ou. Bo first installment maimo ni loge yo ada brouh koyek jona le taoh pho tang ya khou khe ong tongnaima rao pho tongpai ou, brao no pho tang di hing ang kchaih ou. Khe ong mi buskang wo ang bo social media ni no ang sa ou, je brouh nouh tang ya ong khe bung second installment rao mai ya phung thanngmai ou.